Thinang ang magkayang na musong mo. Hai, Bayrok bahai tangbai, ang nongni khachuksha Manik Debbarma, Bayrok jotin bagai, chini jotin bagai, kaisa belen kok tuma kaham. Abo anke obus kangni 18 tai 19 tarik, kaisa Toke movie fiokjana thangi tongo. Abo ni Robindra Bobono, angkai movie ni mungkai Majra Saboni. Belekne acting kaham khlaikya, chini Mithun tai aro tongo puja. Special ang koroni ni acting belek kaham ka. Piaba priman suang je nukmani oro Majra Saboni. Mo actually kok thai naina si busuk khana to itong Majra Saboni. Belek ni excitement ang to na khawaisha arne acting belek na kaham. Angkai o jago srungjanai kwbangma tongo. Chini to famtui. Ga abon bagai Bayrok phade chini movie no chini tiprasa Toke no chungno na nai. Tangi himala oro director je khainai. Debbarma as a first time bo oro director khaito direction kha angka beleng chaja kha angka abon bagin no tinan sanamu chungo noro phaidi nai phaidi a jago rchapnai rok angka angbo niji rchap kha ani kasir rchap tongo abo bipase yang bai angka noro kwbang borong sawo je bipase ani rchapung khapilai honai angka or rchapung belekna khato Nini Bagwi nahi or samuni kokthai sikya khoroksa professor Debbarma gabini kokthai belekne kaham gare samung belekne khana toka tai overall pro movie samthake for fantastic acting belekne kaham abagi nai fedi chinio kobor Toke non joton bage reading jak hainang sauna thaiboro Robindra shotobashik bhavan 1 number gabo 18 tarik sarikni 3টা to 4 bisingo puila sofno janai Aboni yagulo 19 tarik phungjanai gati prahastani kwbangma jagabano mo phungjaknai gai no jotono koinai please nai fedi tai chini boroni o Toke no jotono nai boga hanai koyo bye bye